Kırlannar küüyü bir günä oldu merkez, nereyi geldilär diil sade küüyün yaşayannarı, ama musaafirlär dolay yaşamak erlerindän. Onnar geldilär bir erdä kutlamaa klise yortusunu hem tutturmaa at yarışmaların paylannarını. Beygircilär toplandılar Moldovanın türlü dolaylarından, ki diil sade yarışmaa, ama göstermää kendi beygirlerini dä. Profesionallar hem sevennär yarıştılar beygirlärlän türlü yaşta, 2 yıldan yukarı. Nicä nışannadı hazırlayıcı Vasiliy Tatar, angısı taa küçüktän sevärdi beygirleri hem tutardı onnarı. Beygircilerin borcu bakmaa adetleri, angıları kaldılar bizä dedelerdän, hem bizim uşaklara da onnarı vermää. Bu yarışmalara katıldı bütün Moldovanın lübitelli, kim beener beygirleri. Beygircilik kaldı sade nestä kişilerdä, kim sever o malı. İnsana büünkü gündä o mal diil lääzım. Geçtilär hepsi traktorlara, motobloklara. Da mal diil lääzım. Bän görerim, nasıl olêr beygirlärlän bizdä Moldovada. No bän isteerim, ani o сохраняться olsun. Lääzım сохранять etmää bu beygirciliyi. Diil belli nasıl olacek öteyä dooru. Biz kaybedärsek beygirleri, diil belli nasıl vakıtlara etişecez. Saaletçi lääzım olacek beygirlär dä bizdä olmayacek. Biz onnarı хоть в каком-то поголовье, но onnarı Moldovada lääzım сохранять etmää. Nicä nışannadı hergelici Konstantin Keleş, Kırlannar küüyündä at yarışmaları geçirildilär taa ilerki zamannarda, ama sora basıldı, da 2 yıl nicä enidän bu adet başladı geçirilmää. Хочу сказать, что Кырланены на слуху у многих жителей не только Гагаузии, но и Молдовы. Сколько скачек мы проводили на приз Башкана. İsteerim sölemää, ani Kırlannar küüyü hepsinin sözündä, diil sade küüyün yaşayannarında, ama Moldovada da. Ne kadar yarışma geçirdik başkan baaşına, kilimnerin çoyunu hem baaşları kazandınız siz. Tatar Grigoriyin topracıı olsun ilin. O edi kerä taradı başkan baaşını. İki kardaşın beygirleri dä 39 yarıştan 35-ini taradılar. 39 стартов, 35 было выиграно. Только подумайте. Я очень признателен Василию за его инициативу, за его желание продолжить это дело. Nicä nışannadı Gagauziya Halk Topluşunun deputatı Nikolay Ormanj, bölä insannarın hatırına, angılarını küüyün yaşaması dalgalandırêr, bölä olaylar da geçirilerlär. Лошади — это благородное животное. Наши дедушки... Beygirlär pek sevän hayvannar. Bizim dädular gezmäzdilär arabalarda, ama işlärdilär toprakta. Musaafirlär gidärdilär biri-birinä beygirlerdä. Bunnar bizim adetlerimiz. Onnarı lääzım korumaa hem bizim uşaklara vermää, unukalara. Традиции наших дедов, их надо сохранить и передать нашим детям и внукам. Yarışmaların programasına görä ilk denemää kendi kuvetlerini çıktılar 2 yıllık beygirlär. Onnarın ardına 3 hem 4 yıllık beygirlär hem taa büük yaşta hayvannar da kendi becermeklerini kaçmakta gösterdilär. Paylannar urguladılar, ani olay geçti üüsek uurda, duygular da pek ii, çünkü konkurenţiya kaaviydi hem belli edildi, kim nicä işleer kendi hayvanınnan. Kazandım üçüncü eri, istärdim taa ii. Сегодня праздник. Büün yortu da biz kazandık ikinci eri da. Bu pek ii bizä deyni, dalgalandık biraz, ne yapmaa, bu sport. Büük duygular, ii keyf. Bän Çemişlidän paylêêrım «Великолепная» beygirlän ikinci yıl. Pek mutluyum, ani o bölä çıkışları koyêr. Olayın süresindä siiredicileri hem musaafirleri şennendirdilär artistlär hem erli oyun kollektivi. Yortunun sonunda geçti taa bir yarış atlı beygirlerdä. Bu diildi sade güreşmää kubok için, ama andırdılar Georgiy Tatarı, angısı geçindi, ama bütün yaşamasını baaladı beygirlärlän. Hepsi tarayıcılar kablettilär hazırlayıcılardan diplomnarı, para baaşlarını, atlı da kaçan tarayıcı kuba hem kuzuyu.